Kan udah ada di sono, di kaca sono sama juga no. Masih ya? Ada dong. Lu kadang-kadang suka kagak paham, nggak ngerti lu. Biar kita jangan dikatakan anak kembar. Kacau itu. Ya, jangan kita kembar apa sih kita kalau berdua berarti? Nggak tahu kembar apa. Kembar babi ngepet berarti. Ngomong-ngomongin masalah babi ngepet kemarin, orang bisa ketipu semua ya. Sampai warga sendiri aja bisa ketipu. Itu dia. Itu dia mana? Kalau itu dia berarti itu dong babi ngepetnya. Itu dia. Itu dia. Gue udah gak jadi babi ngepet. Oh. Gue udah tobat. Udah tobat. Ya, sekarang gue miara tuyul. Ah, lu kadang-kadang suka kagak danta lu orang kolu. Ah, kita kan biasa seperti memasuki di acara Kocak Komentar Cablak. Barengan Cablak Wadidaw sama Denny Rawageni. Iya. Kenapa disebut Rawageni? Apa? Karena di situ ada rawa. Ya. Orang kedinginan kan? Hah? Kedinginan rawa mandi, terus dia nabun. Ah, Nah nabun, makanya dia gegeni. Disebutnya rawa geni. Geni. Api. Kok geni api? Ya geni mah geni. GENI geni. Api AFI api. Beda. Beda bagaimana? Geni sama api. Iya. Kok kata-katanya beda? Kok artinya sama? Beda kalau gegeni itu nih api kita nabun, kita merungkut, begitu tuh kita dinginan kita geni. Ah, Kalau api kita pegang panas. Lah lain. Ah lo kagak ngerti lu kalau dibilangin sama yang mudaan lu kagak paham lu. apa tua? Siapa tua? Nih? Balangan tua juga dulu. Oh iya dulu ya. Iya. Kok sekarang? Kisut. Coba itu. Hai. Hah, saya juga ketipu bang, makan rendang kirain daging, nggak taunya lengkoas. Ini Itu bocah yang ada terjadi. aja. Hah? Yang sering terjadi itu. Iya, makan rendang ternyata lengkoas. Ternyata bukan masalah dia ketipunya. Apanya? Saking dokonya, belum pernah makan daging, dikira lengkoas daging. Bener ya, kadang-kadang kita memang banyak ketipunya. No, baca no dari Irwan Toge, pantun. Lu bisa mantun nggak? Mana? No, tuh, Paling enak makan seblak. Cakep. Ah, udah bosen saya itu. Emang apa? Udah ini mulu. Makan seblak mulu. Iya, Ganti dong. makan apaan? Paling enak makan buah tekokak. Ya, Lanjutin. makanya bareng Bang Cablak. Terus? Siang-siang lihat Bang Cablak. Ah, ini bocah kagak resep mantu. Bukan begitu mantu ini Gimana? loh. Paling enak makan seblak, makanya bareng Bang Dangdang. Dadang, Dadang, siang-siang lihat Bang Cablak udah kayak kue talam udang. Begitu kali Oh, ya. begitu. Ah, kagak danta lu mantunya orang danta itu dari siapa sih? Dari Bang Irwan Toge, terus juga ada Bang Deddy Sulaiman. Nah, ini siapa nih? Jantung hadir. Ini apa nih? Mana? Ini mantun dong. Kocak. Lu baca dong. Komentar Cablak. Komentar Cablak. Bang mau nanya, Boleh. apa sih maknanya puasa buat Abang Cablak? Waduh, ini sih bukan nanya. Apa? Ujian ini sih. Ujian. Iya. Apa sih maknanya di mata kita puasa? Puasa itu adalah melatih diri. Ya. Wah, bener gue nih. Kalau Oh. kita takut kita salah. Saya pikir saya melatih perut kali. Kok melatih perut? Ini kan perutnya udah ini. Lah kalau nggak berdiri, bagaimana aura-aura perutnya? Oh, iya. Melatih diri menjaga hawa nafsu dari segala hal-hal yang tidak baik. Ya benar. Nah, menguji kita untuk bersabar. Ya, Ya kan, menguji kita. Ah, ya, pokoknya puasa itu adalah ibadah. ibadah. Soalnya kalau kita ngomongin masalah puasa, kalau kita salah ngomong bisa bahaya. Nah, itu kita dia. lagi live di channel YouTube Cablak Wadidaw. Ah. Artinya puasa arti buat diri kita adalah mendekatkan diri sama Yang Maha Kuasa, Nah. banyak-banyak ibadah, Ya. terus juga melatih diri kita dari namanya hawa nafsu. Nafsu. Begitu kan? Ya. Oke. Selanjutnya kita ketemu lagi di Kocak Komentar Cablak. Nah, dari Bang Sai Betawi Deprok, apa kabar nih? Bang Sai Betawi Deprok apa katanya tuh? Buset. Apa nih, Bang mau nanya kalau ngopi gini hari enak kagak? Ya terserah ente Cang Sai, enak apa kagaknya? Kagak enak kalau misalnya kopi campurin tai ayam. Cang Sai bisa aja. Dari Depok hadir Bang. Oh, biasa yang punya kawasan pecak Grame Haji Saidiah. Ama Engkong Baba Haji Maksum. Tengah hari penter mantep Bang Cablak madam sama pecak Grame. Wah, kadang-kadang nih ya. Kocak. Komentar Cablak. Cablak, baca. Yang mana? Nih baca nih. Dari Umar Abdullah Iskandar. Wih, Umar Abdul Iskandar ini orang serakah nih. Kocak. Komentar cablak. Mau nanya Bang. Silakan. Bang, apa benar kalau nikahin babi nanti babinya jadi halal Bang? Nikahin babi. Ah, Ya kalau masalah kita nikahin babi nanti halal apa kagak, kita tanya babinya. Menurut Anda apa gimana? Kalau dari babinya mah haram. Wah, berarti di lu babi, lu berarti haram begitu ya. Tet. Tet. Ya, siapa lagi nih? Ah, wah, ini udah biasa. Ada Meng Ciput biasa. Mang Ciput katanya kenapa orang mancing nggak maju-maju? Kalau maju nyemplung, udah biasa ya. Terus ada Denny Arfi Rijal. Hadir Bang Cablak, salam kenal Bang Cablak dari Wandi. Kiki Raman Bakot. Bujuk buset. Siapa sih lo? Kiki Bakot itu. Si Bakot. Iya. Ya ilah ilah, banyak kadang kagak dantak basi Bakot. Baranta. Ada nih ada Pan Jonal Bosch. Ah, saya juga ketipu, Bang. Tadi udah nih ada Juna Kolong hadir Bang Cablak. Ada Alul Sobari hadir, ada Lambang Sulaiman. Dari Kebagusan Ragunan hadir, Lambang Sulaiman Pekalongan hadir Bang Cablak, salam wadidau. Ya. Ada Pecak digenjot Bang Roni, Bang Cablak. Yang enak kita ngenyot kopi. Orang lagi puasa juga ya. Ini nih temennya si Ani. Ini temen lo nih, anak buah lo nih. Siapa? Ini ada Rian Ikong. Kocak, Bang, mau nanya kenapa tai cecek hitam putih? Teh cecak hitam putih bukan telur ya kan itu? Tai cecek? Kalau ngomong telur sih. Emang hitam? Kenapa tai cecek itu hitam putih? Emang apa? Karena bapaknya dua. Bapaknya dua. Ya, yang satu orang Cina, Hah? yang satu lagi orang Orang apa? Orang Serbia yang hitam. Berarti itu cicak yang perempuan, Hah? Ya lakinya dua. Lakinya dua. Iya, yang satu orang Cina putih, Hah? Yang kedua orang Serbia yang Serbia. hitam-hitam. Jadi itu satu tai dua, Koma, bukan. Satu tai dua orang. Ada Abang Bom Bom, Bang Cablak mau nanya kenapa bumi panas? Bumi panas. Ah, karena siapa bumi panas? Itu lagunya. Bumi ini Semakin panas karena banyak keributan. Kalau Oh. Abang Bom Bom nanya kenapa bumi panas, oh, dia berarti tinggalnya bukan di bumi nih. Di mana? Iya, dia di hutan belantara. Tapi kan banyak bumi-bumi juga ya. Ah, gua nggak bisa jawab itu, lo aja jawab lah. Kenapa bumi panas? Bumi panas. Iya, kayak yang gua tahu bumi bukan panas. Apa? Bumi itu merah, Bumi merah. Coklat. Coklat. Tanah kan? Tanah. Ya kan? Orang dulu lu tinggal di mana, di bumi, berarti kan tanah. Tanah itu merah dan coklat dan jadi bumi itu bukannya panas, tapi coklat dan merah. Ada Nandar Naminasai hadir Bang dari Tenjolaya. Wih, orang Tenjolaya nih. Tenjo. Tenjolaya Bogor nih. Bogor. Tenjolaya Bogor, Bang. Kenapa kalau kulit manusia disamain sama sawo matang nggak bisa buah lain apa? Kenapa kulit manusia disamain sama sawo mateng? Karena Hah? kalau disamain sama paya, Hah? Payanya belum mateng. Karena kebetulan kulit manusia waktu itu dijatuhin sama sawo yang udah Matang. mateng. Begitu. Jadi sawo matang. Sawo mateng. Ya. Ya. Kudu puas sama jawaban gua. Kalau nggak puas, gua sumpahin lu ganteng seumur hidup. Bukannya lu ini. Oh, itu. Si Nendar. Nendar. Lu alhamdulillah, alhamdulillah aja lu. Saya. Mau dapat THR lu. Ah, elah elah. Ada Ahmad Bolem, Bang, kenapa telur bebek warnanya hijau? Hijau. Ya, kenapa telur bebek warnanya hijau? Biru apa hijau sih? Ya, udah terserah dia dah. Ah. Biru kali ya. Biru. Iya. Kenapa telur bebek warnanya biru? Ah. Ini dari Ahmad Bolem. Tahu nggak kenapa? Kenapa emang? Karena bebeknya ngedennya kelamaan. Jadi pada biru kedinginan. Jadi ngeden. Nggak keluar-keluar tuh telur Nggak bebek. Jadi kedinginan dia di Kedinginan. dalam. Jadi warnanya biru. Biru. Bener kan gua? Ya. Lo kalau nggak ngomong gua salah gua. Oh, pergi lo dari sini lo, jangan ngikut-ngikut gua lo, gua ngasih padang lo. Selanjutnya ada siapa lagi nih? Nah, Bang Cablak Aye Epan dari Tanah Baru mau nanya ngapa ya orang kalau puasa yang ditungguin apa? Yang ditungguin ngomongnya bedug mulu, bukan nungguin ajan maghrib. Emang ngapa itu, Bang, bedug pakai ditungguin? Kenapa bedug ditungguin? Ayo, kenapa bedug ditungguin? Bedug ditungguin? Ya, Ya, karena pengen aja. Nah, karena bedugnya bolong. Bolong lagi. Bolong. Jadi kalau bedug nggak bolong nggak bakal ditungguin. Lah, orang ajan kalau belum belum dipukul, kalau nggak bolong nggak bakal bunyi. Karena bolong. Bolong. Begitu. Pokoknya gue udah puas sama jawaban gua. Udah dah, udah lah. Udah, buyang malah gua percaya aja udah lah sih. Namanya kocak komentar tablak. Ade Ebit, Bang, mau nanya bedanya orang utan sama orang gila apa ya? Orang utan dan orang gila. Sama-sama orang. Kan beda. Apa bedanya orang hutan sama orang? Gila. Gila. Nah, sekarang kita tanya sama orang hutan. Menurut lu apa bedanya orang gila? Bedanya orang gila? Ya, dia stres. Kalau orang gila? Orang gila? Hah? Orang gila ya nggak punya waras. Nggak punya waras. Bagaimana sih lo? Nggak waras. Nggak waras. Apa bedanya orang hutan sama orang gila? Kalau orang hutan? Kita tanya sama orang gila. Eh, silakan, bagaimana jawab? Lah, kan emang saya orang gila. Kan lu gua kasih. Iya dah, gua balikin. Coba. Apa bedanya orang orang hutan sama orang gila? Nah, menurut orang hutan bagaimana? Orang gilanya? Ya. Nggak tahu. Ya. Karena apa bedanya orang hutan sama orang gila? Hah? Orang hutan. Orang hutan. Sama orang gila apa bedanya? Bedanya apa ya? Ayo, apa bedanya orang hutan sama orang gila? Silakan orang gila jawab. Ya, berarti kan lu sebagai orang gila, gua orang hutan nggak bisa jawab. Iya. Berarti kita berdua nggak ada bedanya, sama-sama orang gila sama orang hutan. Hutan, udah gitu aja harus ribet banget udah. Ya namanya kocak kok tablak. Iya. Nah, ada Yodi Nyoy. Bang, mau nanya, itu bibir tablak kok basah? Hah? Basah? Habis ngenyot apaan emang? Ini bibir gua basah kenapa? Habis wudhu. Habis ngapain? Ah, padahal bibir gua kering. Kering emang? Oh iya, basah bibir gua. Kenapa bibir gua basah? Karena ngarepin THR belum nyampe. Sampai segitunya ya? Sampai segitunya ya gua. Ada Eko Mardi. Pintu ngablak pergi ke salon. Cakep. Bang Cablak udah makan apa belum? Oh. Belum ya. Kan main dah orang Solo Kemayu tinggal di Bedahan. Salam buat Empo Ayu yang lagi rebahan. Ya. Wih, berarti mantun dong. Mantun dia. Orang Solo Kemayu tinggal di Bedahan. Ah. Salam buat Empo Ayu yang lagi rebahan. Yeah. Pantun balas dong. Cakep. Pantun dong. Oh, pantun. Ya, lu balas pantun dong. Kagak bisa saya. Orang Kemayu adanya di Bedahan. Orang Kemayu adanya di Bedahan. Bedahan banyak orang jualan pulsa. Orang Bedahan banyak orang banyak apa tadi? Orang Bedahan. Ah, lu mah kagak ngerti lu ah. Orang Kemayu lagi rebahan. Ah. Nah, di Bedahan banyak orang jualan pulsa. Ya. Si Ayu kan lagi tidur rebahan. Ah. Biasa lagi nungguin beduk karena kan lagi puasa. Ya. Hai, udah wadidaw kan? Yap. Terus ada Sai Mekanik pergi ke Serang membeli barang-barang dibawa memakai peti. Ya. Eh, jadilah Bang Cablak, Bang Denny penyayang hati. Orang ketawa senang di hati. Tore roti mentak toreng ngetet toreng terore rore roreng. Kan biar senang di hati. Oh iya, benar. Ya kan kadang banyak keluhan nih. Ya, pas lagi puasa tinggal beberapa hari lagi. Ah. Semua status semuanya pada ngeluh. Pada ngeluh. Yang ngomong THR belum turun. Ah. Terus yang ngomong bini belum punya baju baru. Ya. Semuanya pada ngeluh. Jadi kita ketawa-tawa aja. Ya udah. Biar kita kagak keciri susah dan bingung. Nah, itu ya. dia. Soalnya kalau kita keciri susah dan bingung, nanti kita bakal diremehin orang. Nah. Kali aja kalau kita ketawa terus, mah, insya Allah orang nilainya beda. Beda gimana? Di kita kata orang gila kita. Oh, iya. Masih di acara Kocak Komentar Cablak. Cablak. Yang lagi nonton Facebooknya Benz Radio dan live-nya Cablak Wadidaw. Kita Ya. mau ketemu lagi, ada siapa nih? Siapa itu? Ini belum ada, belum ada. Ini siapa nih? Kok ini jadi gini sih? Oh, beda, beda. Iwan Arpriansa, Bang Asep, Asep Kampung Baru, Kapsel. Wih, orang Kapsel, Kampung Baru. Kapsel, Kampung. Ya. Siapa nih? Ada Sabrina Sweet. Waduh, abang itu bibir ngacir baik ngomongin beduk masih lama, maghribnya kapan ya? Oh, beduk masih lama, beduk mah nggak lama. Nggak lama. Ya, yang lama hati gue mencintai lu. Oke? Ya. Oke, bakal sekarang kita, Apa sekarang? Hah? Sekarang kita ngapain? Nah, duduk aja, duduk. Oh, duduk Kita aja. kan, kita, halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dengan siapa di mana? Abang Nurdin Gunung Sindur. Bang Nurdin di Gunung Nurdin. Sindur. Nurdin. Nur itu berarti. Cablak. Iya, Pantun. iya ini saya Cablak sama Bang Denny. Saya pantun. Pantun ya, silakan Bang Nurdin. Ya. Pelbak ngajak hinya. Hah? Itu pelbak ngajak hinya. Heeh. Terus si Harun sama si Maher. Heeh. Bang Cablak saya mau tanya, kapan turun THR? Lah tahu lah Bang nanya sama saya lagi bingung. Abang jangan nanya sama saya dong. Nanya kemana? Nanya sama Bapak Lurah. Kira-kira dia mau ngasih THR kapan? Hah? Sehat, Bang Nurdin? Sehat. Iya, ada lagi pantun? Lagi gak? Kagak ada. Kagak ada. Stoknya Ya. cuma satu. Stok emang apaan stok lu? Ah, stok, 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 stok. Stok apaan? Hmm. Udah beli baju yang cablak. Nah, ini sebenarnya dia nanya mau beli baju, Bang Charles. Ya, dia putus kan. Ya. Nah, lah, pakai nanya udah beli baju apa belum? Emang dia mau beliin kita apa ya? Ya, coba itu. Ya udah, kalau pengen beli baju baru, kalau pengen baju baru, ntar kita ke pasar aja, Den. Iya. Kita beli wantek. Jadi baju lama, Lama. Baju lama kita wantek. Iya. Biar biar kelihatan nanti Baru baru lagi. Setuju kan lo? Iya, boleh, boleh. Setuju kan? Setuju. Itu kayak orang-orang CS. Itu apa tuh? Rambut dulu dong, sisirin kita biar agak ganteng dikit. Bujuk gua kejepit lah, aduh. Kejepit itu gua bujuk busrak dulu mah anu baik orang danta lu. Kagak. Oh, tadi udah kerasa, masih diulangin lagi kejepit. Lagi. Kita buka lagi. Ada siapa lagi? Ah, ada Ranita Asya, Kampung Ah. Majid, Mekarwangi hadir, Bang Cablak, wadidaw. Oke, siap, siap, siap. Ini ada nih nih nih. Ada Siapa? siapa nih? Dari Cikampek hadir, mantau. Assalamualaikum, Bang Cablak ame Bang Denny. Ya. Waalaikumsalam, jangan iya dong. Waalaikumsalam warahmatullahi Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini udah ya? Ah, udah tadi nih. Kiki Ramdan Bakot udah tadi. Denny Arpita, Bang, mau nanya, kalau siang begini kelelep air sampai ke kembung batal kagak, Bang? Kagak batal. Kagak batal. Yang ada lu mati. Ya kan dia nanya, kalau tengah hari bentet gini dia kelelep di tengah setu. Terus dia kembung. Kembung. Kagak batal. Cuma lu mati. Itu dia. Nah, ada lagi siapa lain ini? Salam, Bang Jablak, dari Wandi. Ya. Denny Aripas, Parung Lebakwangi. Hadir, Bang Cablak, wadidaw. Yap. Ada Muhammad Mamat, mantap bener, Bang Cablak. Mantap apa yang tak dimantapin? Mulutnya kali. Mulut. Iya. Lu urusannya apa? Eh, kali aja. Ada lagi nih, apa nih? Mana lagi? Udah nih. Ada Junedi Effendi. Kocak. Kocak, komentar. Cablak. Bang Cablak. Yang tadi itu mah. Mau nanya apa sih makna? Oh iya, udah tadi. Oh iya, ini udah tadi. Bawah. Oh, atas dulu ini. Cijantung hadir tuh. Cuaca mendung makin ngantuk aja. Salam untuk semuanya. Wadidaw. Wadidaw. Ah, ada Dedi Sulaiman Limo Meruyung hadir. Hadir. Terus juga siapa lagi nih? Putra Kelana mudik mudik di Pulkam, mudik mudik Pulkam. Pulkam orang mudik orang Pulkam wisata nyok nyok nyok. Apa sih ya? Ani BK. Kocak. Komentar. Cablak. Oke. Ya. Oke, kita tanya Apa dia? selengkapnya. Ah, kenapa harus ini? Kan nanti kena copyright, iya. Ini aja dah, langsung iya, itu ya. Oke, Bang Ani BK, kenapa duit 5.000 disebut goceng? 5.000 jadi goceng. Ya, silakan sebut. Eh, jawab. Itu bukan bahasa dulu apa bukan gimana, Bang Cablak? Iya, kenapa duit 5.000 disebut goceng? Goceng. Ya. Gocap. Gepeng. Goceng. Ah, lu mah kagak nyambung lu. Kadang-kadang susah lu. Saya nggak tahu, makanya nanya ke Bang Cablak. Ya kalau gua nggak tahu, lu sekarang jawab. Gua nggak enak sama Bang Ani BK. Nggak Gua enak kan lagi gimana? puyeng mikir. Mikir apa? Ini, kenapa duit 5.000 disebutnya Goceng. goceng? Nah, jadi begini ceritanya. Gimana caranya? 5.000. 5.000, Jadi uang itu waktu itu dimiliki oleh lima ibu-ibu. Lima ibu-ibu. Iya, jadi temunya duit di mana? No, 5.000. 5.000. Ya, jadi di lima ibu-ibu. Oh gitu. Nah, kenapa disebut goceng? Hah? Duit mana? No, dipegang sama bapak-bapak. Oh, bapak-bapak Iya, sekalian. karena bapak-bapak malu, Hah? disama ibu-ibu disebutnya goceng. Karena bapak-bapak jadi ngondeknya jadi goceng gitu. Udah lah, bener aja obat kita mah nggak ada bakal ngomel-ngomelin. Iya. Iya. Ini namanya kocak komentar cablak. Ada Eko Mardi. Di bedahan banyak tukang pulsa, banyak juga tukang keran. Ngomong-ngomong masalah puasa, udah punya baju lebaran? Belum. Belum. Jualan balon sama Mak Kemah. Kalau belum, langsung aja dong cablak datang ke rumah. Ah, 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 ah. Ya, ada Eko Mardi goceng 5.000. Eko Mardi. Dari Bang Jidor Pemuda Pancasila lagi ngumpul sama Ketua MPC Tangerang Selatan, Bapak Muhammad Reza AO. Muhammad Reza AO. Ya, ya kira-kira. Salam hormat buat Bang Jidor sama Bapak Muhammad Reza AO. Ya. Salam hormat dan selamat menjalankan ibadah puasa buat warga Tangerang Selatan. Ini dapat salam dari Bapak Muhammad Reza AO, Ketua MPC Pemuda Pancasila Tangerang Selatan. Abadi. Semoga barokah. Amin. Nah, amin. Transferin kemari ya. Ah. Baca lagi dong, jangan diam aja lu ah. Tikusnya mana? Buset, emos. Oh, mos. Oh iya, mos bahasa Inggrisnya tikus ya? Tikus. Kadang-kadang lu kalau dipikir-pikir pintaran orang gila juga sama lu. Buset sih. Ada lagi Bang Dene. Kita mau lagi. Ah, nah, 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 nah. Kita baca lagi dong. Oh, baca lagi, baca lagi. Baca lagi dong. Eh, lu ngapa sih tangan lu? Wah, tikusnya beranak. Waduh, waduh, waduh. Eh, gini, gini. Nah, baru mau. Sisi gue. Kayak babi ngepet ya? Bujuk. Eh, ketek, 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 ketek. Gua kemarin Iya. Eh. Ini gara-gara babi ngepet kemarin bohong-bohongan, banyak babi ngepet bebas sekarang. Babi, bagaimana? Jadi kalau ada babi ngepet karena dicuekin sama orang ada babi. Oh, gitu. Iya. Ah, itu babi bohongan. Babi bohongan. Iya. Gara-gara kemarin viral tuh. Iya kan? Jadi babi sekarang pada bebas. Pada bebas. Ya makanya lu jadi babi aja, Den. Nggak sih, Den. Jangan koma, jangan koma. Jangan lupa Iya. komen, like, subscribe di channel YouTube Cablak Wadidaw. Nih udah nih. Ada GPTP Mata News Pelabuhan Ratu hadir Bang Cablak. Weh. Orang Pelabuhan Ratu tuh. Abang Parlan jualan batu diikat pakai kawat. Salam hormat buat warga Pelabuhan Ratu. Semoga sehat walafiat. Terereret. Teteng. Ini dari GPTP Mata News. Mata News. Iya, mudah-mudahan sukses selalu. Tambah barokah. Amin. Itu yang utami. Ya, utama. Kok utama? Utami mah mama. Ya kan ada perempuannya. Oh iya. Kalau itu yang utami. Ah. Berarti nenek-nenek. Lu lawan mulu lu sama bos. Ya. Dan lupa THR gua. Ya, selalu aja selalu. Slow-slow apaan, orang belum dapet, slow-slow slow aja lu. Hahaha, lu udah anu banget. Sabar ya, sabar. Jadi sabar banget gua jadi tadi gua sabar banget lah. Ora danta lu nya ora kolu. Enggak ada yang lagi kan kita buka telepon. Halo? Halo, assalamualaikum Bang Cablak. Ingat gak namanya siapa? Selamat nih Bang. Hah? Ah, siapa ini ya? Selamat Selamat di mana? Selamat. di Bappenas. Oh, Bang Selamat di Bappenas. Volume radionya kecilin, Mat. Ya, taruh. Jadi keluar. Ya. Belum, Ya. kurang dikit lagi. Ya. Dah. Nah. Oke. Nih Bang, ada pantun. Oh, pantun bagaimana? Makan nasi jangan berlari. Cakep. Kaulah jatuh kamu merugi. Ah, Bersihkan hati, sucikan diri. cakep. Sambut lebaran sebentar lagi. Nah. Ah, Tuh, ada lagi nih Bang. Iya, bagaimana? Makan ketupat di atas nampan. Cakep. Tak lupa pula ditambah santan. Selamat karena sudah lebaran. Ah. Semoga hukmuah tetap berjalan. Amin. Amin, amin, Ben. Amin, amin. Bang. Oi, Minta lagunya dong. apa lagunya? Baru lagi dicari. Lagi dicari ya. Kalau gitu, kalau lagu lagi dicari, kita dong minta lagu sama situ Selamat. Iya. Nih, ada nih. Taruh, apa ya? Lagu judulnya apa? Benang biru, Bang. Benang biru. Sekarang udah jadi merah itu benang. Iya. Oke, Siap. Bang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat, sih, selamat. Selamat. Minta lagunya benang merah, Benang merah. bukan benang biru. Iya. Udah pudar. kalau Kenapa gitu. disebut benang biru? Kenapa emang? Karena dendek lama aja jadi biru. Ya, ada GPTP matanya, sukses selalu buat ente Bang, sama-sama ya. Alhamdulillah. Bang, Nah, Bayu Dewi Utomo katanya, Bang Apa? mudik kagak Bang? Hah? Abang punya ini enggak? Punya kampung kagak? Mudik kagak? Mudik bagaimana? Eh kali mau mudik. Lu nanya siapa sih, Dan? Itu dari Wahyudi nanya Bang Cablak. Lah kalau gue mudik kenapa sama dia? Dia mengikut, menyusul. Eh kali mau di ini. Lah kalau dia menyusul, ntar motornya kan muat berdua, ntar lo bertiga dia yang jalan lu. Tarik pakai tambang. Mengkambing. Abdul Aziz Bang mau nanya kenapa THR artinya tunjangan raya? Emang kalau nggak ditunjang Bakalan rubuh, Bang. Oh iya, tunjangan hari raya. Kenapa Tunjangan disebut hari raya. THR tunjangan raya? Sebenarnya bukan tunjangan hari raya, Terus tunjangan apa? Tunjangan hari rebo. Rebo. Iya, karena kan puasa lebaran setahun sekali. Kalau rebo seminggu sekali. Oh iya. Jadi kalau setiap rebo, setiap minggu nggak ditunjang sama duit, ambruk kita. Ada Lili Solihin. Ada buah salak ada semutnya. Cakep. Buah durian ada gulanya. Bang Cablak kalau lagi merengut ganteng juga, tapi sayang gilanya. Ah, Kok ganteng tapi ada gila ya? Ganteng tapi gila. Oh iya ya. Cakep tuh, Den. Siapa tuh? Cablak. Gila. Ah, bagus ya. Oke, bersama Cablak ganteng tapi gila. Oke, soalnya kan bagus ya. Depan bagus. Oke, terima kasih buat Lili Solihin. Oke, kita buka telepon lagi. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wah, cewek nih. Dengan siapa? Dengan yang Kiki dan Cablak. Dengan siapa? Yanti Kiki cepetan, Cablak. Siapa? Yanti. Oh, sek. Oh, Yanti. Yanti yang makan pete. Pete. Iya. Salah. Apa? Pete Boyanti. Oh. Nah, kok pete Boyanti dah agak kuat, Bang. Ya berarti kalau pete Boyanti berarti Yanti bau bengu dong. Ada wangi gini sama pete. Ah, kerasa baunya kemari. Bau baru. Agak banget. Gua bang, yang bau bukan Yanti, ini mah lu deh yang bau deh. Mau ngapain, Po Yanti? Mau on air aja, Bang. Kagak bisa pantun saya, Bang. On air. Hah? Ini kita di acara kocak, komentar cablak. Ya. Jadi punya masalah, punya apa boleh nanya sama Boleh kita. nanya. Ya. Kocak, komentar cablak. Yuk, sekarang kocak, komentar, cablak. Mau nanya apa? Saya mau nanya nih, Bang. Nanya. Kenapa ya, Bang? Kok air laut bisa asin ya, Bang? Heh, kenapa ya? Jadi salam kantor boleh, Bang? Ah, Oh, jangan banyak-banyak salamnya. Ya, untuk Bunda Herni dan untuk anggota BRSP semuanya dan Pro Jakia. Ya. Salam kompak selalu semuanya. Untuk Bang Oni, Bang Oni. Siapa? Bang Oli Cablak sama Bang Denny, makasih. Bengkok-bengkok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hah, oh iya Bang, mau kirim salam buat Mpo Ella dan Pak Wandi. Kapan ke Pelabuhan Ratu lagi? Dari GPT TV Mata News, insya Allah ya. Allah. Kita buka lagi telepon di 275. 275 99 190. Oke, kira-kira siapa yang bakal nagih utang? Buset. Ya, Bang? Aku nggak punya utang. Oh, gua besok dapat duit gua mau utang gua bayar. Alhamdulillah. Ya, gua mau besok. Ini lihat lagi dong sana no. Mana? Roman Parung Wajarung Roman, apa dong? Parung. Apa dong? Ya. Parung Jaya hadir, Bang. Ya terus. Abdel Don't don't cry. Don't cry. Don't cry. Ya, terus ada Nur Dewi. Nur Dewi Aisyah Ibrahim. Nah. Oke, Bang Cablak emang kocak kalau lagi siaran, pantun ceplas-ceplos dari zaman saya masih sekolah SMP sampai SMP. sekarang. Buset, berarti gue tua. Itu dia. Mantap, ya. Wijeng, Ali K. ya apa tuh baca tuh? Will apa tuh? Salam, tetap eksis, amin. Mengudara dengan penyiar yang sama, mantap. Wilujeng Wayakil. Pandeglang. Sim kuring Mas Al dari Pandeglang, Banten. Mas Al, terima kasih, Pandeglang, Banten. Salam hormat. Ya. Ya, kalau pengen lihat Cablak di channel YouTube Cablak Wadidaw. Oke, ada lagi? Lagi tele. Apa tuh? Cablak. Oh, iya. Saya mau nanya, kalau apa? Kok kalau megang duit 100 habis mulu ya? Kalau nggak habis diapain sih? Oh iya, Bang Cablak, saya kalau megang duit 100 ribu habis mulu. Kalau nggak habis gampang, gampang gimana? Diapain sih? Harus diapain berarti? Ya, kalau pengen nggak habis gampang tuh duit. Diapain? Ya diborin teh ayam. Berarti nggak ada yang nyolek-nyolek gitu? Nggak ada yang makan. Iya. Ya, itu. Terus ada lagi, ada Ebit, Bang, mau nanya kira-kira presiden kita yang ke-8 siapa? Tahu nggak, Bang? Abang tahu presiden ke-8 siapa? Ya itulah Cablak Wadidaw. Jangan lupa coblos Cablak Wadidaw dari Partai Gonggo Wadidaw. Ini si Ebit pakai nanya begitu. Iya. Habis. Dah, di situ ada gak? Hah? Habis. Habis ini nonton dikit banget, cuma lima orang ini. Ya, nggak apa-apa lah, yang penting semua pada sehat. Ya. Kita buka telepon dulu dah. Halo? Nggak ada. Ya udah. Terima kasih buat semuanya. Terima kasih. Kita Semuanya muda dan pada gembira. Ah, iya, Oke? Langsung aja. Langsung aja kita joget dulu dah. Iya, biar enak nih lagunya Bang ini nih. Tidak, ini cuma sekedar hiburan dan mudah-mudahan bisa terhibur, ya kan? Iya. Tujuannya cuma menghibur aja. Selamat jalan ibadah puasa, semoga sukses dan barokah. Ane Cablak, Saya Denny. Don't forget me. Wadidaw. Wassalamualaikum. Waalaikumsalam. Ayo salah ya? Ya, assalamualaikum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Ya kan orang yang jawab, dia jawab juga.